Ja tervetulemassa takaisin Minecraftiin. Joulukalenteri juurta. Avaneet joulukalenteri. 9. Luke. Eilen tekelisimme jääteravikkuu valluttamisega. Saimme ylösantega hakkama. Ja hea, että se eilen tehtyt sai. Öösel on satanut paljon lunt. Ja nyt oleks teravikku tippu roniminä palju raskem. Läpi piksilmaa märkkame olenteid, kes väga meenutavad meille tuttavaid jäneseid. Ent nad võivad liikumiseks kasutada kaugsiirtumist. Isegi tipu jänes kaugsiirtus näilise vaevata ühest kohast teise. Teadlastele on jäänud mulje, et sellel planeedil suudavad peaaegu kõik olendid sellist liikumisviisi kasutada, millest võiks meie omas päikesesüsteemis palju kasu olla. Nendele jänestele siiski ei tohi liiga lähedale minna, sest nad on kergelt radioaktiivsed, mis võib olla kuidagi seotud nende eriliste võimetega. Kuid meid ootab ees uus väljakutse, vaatame, mis on kirjas sildil. Number 9. Ja number 9 juures ootab meid iidne sealabürint. Aardekirstust saame kosmoseussikeste poolt meile jäetud nutiõnge. Mõtlesime, kuidas labürint läbi teha, selleks pidime sead programmeerima. Esialgu tahtsime sigu juhtida nende teadusega ühendust võttes, ehk siis kujundite ja mõtete abil, mis aga hästi ei toiminud. Oli vaja midagi tõhusamat. Sellepärast tuli meil sigade peal läbi viia hüpnoosiseanss. Ja hüpnotiseerimise pluss on see, et siga ise ei kahtlusta midagi, aga käitub ootuspäraselt. Tunnusta ootuspärast käitumist, eks ole? Kõlab tuttavalt. See on selline väga peen tehnika, mis on just planeedil Maa väga kaugele arenenud. Ja nutisiga juhitakse õngega, kuidas see töötab. Sul on käes nutiõng, mis on siis õng, mille otsas on porgand. Siga on varustatud sadulaga. Istu seale selga. Siga liigub porgandi suunas. Siga näeb ainult porgandit ja ei tea, et teda juhitakse mujalt. Lihtne. Ja nüüd näeme, kuidas asi praktiliselt toimib. Sealabürindis on muusias tervelt 3 korrust. Nii et ära imesta, kui labürindi läbitegemine aega võtab. Selles on kohti, kus võib ära eksida või lõksu jääda. Nii et tuleb olla väga ettevaatlik ja silmad lahti hoida. Susipealik tegi labürindi läbi. Vaatame, kuidas läheb terasel.
No nii, ka teras leidis välja pääsu. Labyrinti lõpus on pehme maandumine, sead ise ilmselt ei kahtlustagi, et labyrinti läbimine oli neile selline teatavat liiki alluvuse ja kuulekuse õppus. Aga noh, sead on ju väga toredad, ma ei ütle midagi. Ikkagi jõulusead, jõulusiga 2023, on ju eks ju. Nii et labürint on edukalt läbi tehtud, jällegi me ei tea, kes selle labürinti siia külmale planeedile on ehitanud, kas need võisid olla maiade esivanemad või olid need nommod, kas nommod suutsid liikuda ajas ja ruumis ning eirata meile teadolevaid füüsikaseadusi. Võimalusi on palju, sest linnude galaktikas on umbes 50 miljardit planeeti ja umbes 500 miljonit neist asuvad eluks kõlbulikus piirkonnas, ehk nad on oma tähest umbes sama kaugel kui Maa päikesest ja kus võivad olla umbes samasugused olud nagu Maal või nagu näiteks siin teise dimensiooni külmal ja jäisel planeedil, kus globaalsest külmenemisest hoolimata on elu võimalik. Muinasvaas on maha asetatud, kvantkurk on vaasis. Aitäh vaatamast ja nägemiseni homme!